Omukushaba ko kujaguza ekiro kya Mariyamu aha kanisa ya Rwentobo omu buriisa bwa Kihunda Shema Municipality, abakazi bashabwa kuhamira aha rukiri n'okugumira emiyaga erikutengyesa amaka gaabo. Kamera hanshonga kenje isobye kuyagarira kamera amakagabo abashija babo aberere babo bakora namani kurengwa aberere babo baragahidara suba vega kandi bakure byentunguka dokatuna makagabo. Omukushaboku aba Mothers Union batandika no kushoma emishororongo y'ombiburo barakugiha mu mutwe kandi bashabwa kuba besugwa omu bigambo n'ebikorwa. Stronger foundation kwa msinjo guhamere atakunyiganyiga ombyentaasya y'okurya kandi okukira munonga bakigamiza mu Kristo kubashemerire kuba barunje nko kwareba babajwire je kurunje munonga bajwire uniform wena nani nshaba ngo kuba barunja hero nano munda nk'abakristayo babe barbaru ummitwaraze ummejerre abasheija babone nabo babine abakazi kandi abarkwesimisa bakumanya ngo bagendera umihanda y'obukristayo umburunje bwo bukristayo. Omugandi abanyadini bahigwa kubera entama za mukame cyo kureberaho omukurwanisa obutabanguko mu maka. Ebi byababiri hari Abundant Salvation Church Lyantonde aha kukingaho umushomo gwa missionaries ogumazireho sabiti. Tubaza mukama abafumbo bazze mu bungi naye ekyamanyi kyensinze okulaba ne kwangera okubiriza abafumbo bannange nti bwobanga oli taate waka oba bwobanga oli maama buwe kubamu ekifaananyi omwana wo bw'aba muwala yandeegombye bw'aba agenda okufumbirwa afumbirwe omusajja alinga gwe. And then learning how to sow into your marriage, one of the things that we impress is that you reap what you sow. So you need to sow what you would like to reap. Especially in marriage, if you want a good marriage, you need to sow the word of God into it. You've got to sow good things into it. Any garden. Omukushaboku abina makabashabwa kukwatanisa ahabwe entunguka y'amaka gaabo. Cyabakaza gukora sente bakareba bibabo nkaba nk'ikitine makuru ninga bakabajoga. Ebyo nabyo byone nibuzarwa ubutegesubwa. Abo kuba ko naninde bo mushoyija nkaburete no mukazi we. No ruzuruzo baba bine. Ya leta shonge kugira ngo nakora no mukazi akora bona bagitira hamwe. Omukazi okufuna sente tikumensa ngo nobo wahinduka mushoyija. Konkana ninyenda ngo tukimanyije bone itoka kazi tuyine cyangwa kitukozere okushisha makageitu ekyo kubanza abakazi tukwenda kukora abakazi ntenda tuseyiba muka ntenda tabo buri kimwe konka ninyenda kugambira ngo ahitushikire ningo murembo guturumu omukazi oyine kukora. Gasha kwa Mike Atwachire na Sandeke William.